Mudimu wa kabo wa nsenu ngwa kukebulula maluba anu ku mushimi. Maluba ne masokoka adi atandukibua ne edibua hatoka. Kabo wa nsenu lukebukebu lua ngumu, diitata ne diilubula kiweba musandu. Misangu isatu mu dituku kabo wa nsenu dunuha ngumu kabundubundu jajaja nkankala tusunsa 45 kajimba bwenyi tusunsa 20. Kabo wa nsenu bavua kumpala sinje bayi hanyima. Kabo wa nsenu ntema mikuha lubulako. Maluba a kahenzu mu mwakulu wa bankambwa mu mwakulu wa kwa kayemba kadi kukutamanga munda kabe ya kondolo mwa dia mvita ndi hanyima ha butolo basoma mbyambya nzembwa kudia no kavula kwatayi chikoso cha maluba nchachi. Mulombodi wa chibambalu cha munda mwa ditunga chomekela myanda ya dilono dia njila na nshidila dia bilamba bachibikila mwakulu wa bana aba ni OVD kalenga Victor Ntumba Tshikele usanganyibwa mu province wa Samutoka dituku dia makelela uvua muyuka be kamwanga mwakuye kamwana mudi mwenzo midimu ya dilongolola dia njila ya muchimenga cha kena nkuna watu nienda bidi mu musesu udi mwinyike dina dia kudi dibaya nansha musesu wa ngandu kabeya nanukala mwa kubiteleja mu bwalabala mu maluba anungu. Bukwa buluba mbudi bwikala butangila diakula dia batu ba mpanda ba balumbidi ba nkwasa ya bunguvena unda mu wa province wa Kasamutoka badi bikala ni mimoyo mu kumishiku anyi disanka diakende kuya bua dihanga dike diela botoka kudi tubadi twa munda mu wa Kasamutoka ha dihingisha dia badi batwa bumpanda mu dilumbila dia nkwasa wa bunguvena munda mu wa province wa Kasamutoka badi bajadika bua ni musoko wa meyi ha meyi udi mweka ni mutwadija mu ditunga dietu. Munda mwa ditunga dia Kongo wa Mungalata mena kavulambedi Jean-Michel Samalukonde udusanganyibwa kachikutu dia makelo wa disatu ku luseka lwa Bunya nchimenga cha province wa Ituri kudi kuyeyi mwa kutwa tulondu ha bulombo dibwa habwa bundula matu mashala kudi mfumo wa ditunga dia Kongo wa Mungalata mu province eu nansha mu province wa Kivu wa Kulu. Na tunombile kabidi bwa Didier Budimbu udi mwele bifudi hanyi matuku dia makelela mena dutane myanda ya mpumbu ni manya mwindundu munda mwa ditunga dia Kongo wa Mungalata uvo muhohola ngongo dituku dia makela ku nzubu wa ben lunungu mulala koko kadi bumbanda bunabu kumbwanyi kumanya to natokulu ni yamane ya ndundu maluba anunku leke shayi bani mitoyi hadi habundula bumukodi ndindedi ndikabe mwana mulo. Mioyo yenu ni mioyo ya cha kabidi mulombodi wa chibambalu cha munda mwa ditunga chomekela myanda ya dilongolo dia misesu nansha diele dia bilamba mu bimenga bia mu ditunga dia Kongo Mungalata bachibikila mukulu wa bana benu OVD mukalenga Victor Ntumba Tshikele tusanganyibwa mu province wa Kasamutoka nanku dituku dia makela uvua mutwa ni enda bidi kuluseka lwa territoire wa Kabeka mwanga mwa kamwana mushindu kayi udi midimu mikala yenda kuluseke lonaka lwake nankuna nankuasanyi bwana midimu di mikala yenda ndambu ndambu kadi uvua mwikala mufila wenda mwenenu anyi muleja ku mushindu kayi udi ni cha mwakulonda luhonda lwakana bwana midimu ikala mwakuya kumpala ni nemeke chuholu chikosela bwa kumona mwakutoa kuchibungbungu. Mukalenga Victor Ntumba Tshikele uvua mwikala mutwani yenda bidi mu musesu wa dibaya nansha musesu wa ngandu kabeya muvua bikala ba muludika anyi bamuhesha butoka bonso ha midimu inunku mudimikala ihita bimpa ni byakana kudi mukalenga Charles Mwanza udi mwikala dikatela chindondo mumekele mianda ya ya midimu ku tshibambalu tshia OVD munda mua province wa Kasai Mutoka. Nanku kuatayi bua ne mukalenga Tumba Tshikele uvua muikala muleji bua ne kudi kuikala imua ntatu bu mudi difikisha dia bimua biamu anyi bimua bintu bidi tshia makuambuluisha mua kuenza nabi njila eyi bidi bimueka bua ne bidi lutatu bualu bua province wa Kasai Mutoka ki mutamba kulamatshisha ku bimua bimenga bia munda mua ditunga dia Kongo wa mungalata ne njila idi mikala imueka ni lutatu munda mua province wa Kasai Mutoka. Kuatayi bua ne midimu eyi nunku ya kuluseka lua kenankuna idi mikala mifidila luhetu kudi bena foner ni naikala mua kuenza mienji mitua kuisatu bulubulu. Mumbano mbidi mumpala muanda ba batu bampanda ku balumbidi bankwasa ya bunguvena munda mua Kasai Mutoka nangananga bavua bikala bahingisha mu njila anyi hadi beji dia balumbidi ba ye nkwasa nungu kudi tubadi twa munda mua Kasai Mutoka mbaba bimweka ni mimwemwa ku matama anyi bikandisanga divula bua dihanga dikadi ditemuja bu matuku mashala kudi tubadi twa munda mua province wa Kasai Mutoka. Ku luseka lumwa mbakula kudi Leon Kabela Ntambwa bayambwanga lula udi mwena dia Thierry Mponda mudimba udi mwikala usanga bikole menemena bualu bua mungalata washinshi kutwadija anyi waleji kimuchenzedi munda mwa ditunga dia Kongo mungalata nansha musoko wa meyi adi bikala banemeka tshijula mwakula bana abo bua état de droit bia bundu kwa mu ditunga dia Kongo mungalata. Nanku mukalenga Leon Kabena Ntambwa bayamba wangalula udi mwikala uleje bwani kachimu ka Thierry Mponda kutubadi nakaye kabidi to ni kuluseka lwa chimwendo wa bukalenga kwikala mwa kumusungula kudi bipwita munamfanga bya munda mwa Kasai Mutoka. Udi mwikala uleje bwani Mponda mudimba ki ki twamani ki Yoshua mwina wa bana ba mwena Kasai ka kudiba dianza kuhatuka. Nanku udi mwikala kabidi uleje bwani badi bikala bajinga bwani Kasai kikala mwa kuhona hanshi kashidi kimba nanga bwani Mponda mudimba ikala mwa kulombola province wa Kasai Mutoka nansha kadi nansha mudibu kabayi bananga bantu nabitaba kimudi kabenda bayamba mwikala mwakula dituku dia makelela ni kayeya wa mulumba. Kulwenda luseka mukalenga Omer Biaye Kalambayi mutu wa mpanda ku dina anyi kumpala wa Francis Mwanza Mulombo dihenda mulumbidi wa nkwasa muhingisha bu mudibeji dia masungula kudi tubadi toa munda mwa province wa Kasai Mutoka wasangihenda bikole menemena wamba bwani bena Kasai bayini cha makuto mpanda mukalenga Francis Mwanza Mulomba udi mwikala mpindiu ni ditegemena dia bubonso ni mwikala ubalomba mwa kulekela mianda ya kulondalonda anyi kushala bilondeshi ni kuitabuja meyi ni miaku yonso dibikala bahatula kudi bene bididi mwa kumona mwa kunyanga nyonga ya machabu. Nangu bikala mwa kutwa mpanda kudi Mwanza Mulomba unyicha mwa kulombola province wa Kasai Mutoka. Kwa taibwani mukalenga Omer Biaye Kalambayi nyodu mwikala mwele twasikidila kudi mfumo wa ditunga bwa diela dia anyi dibundula dia mungalata ni nsambo yoyi mu ditunga dia Kongo mungalata munungu vokabidi musanka ni dihanga dikadi diela bwatoka kudi bena tubadi twa munda mwa province wa Kasai Mutoka. Chisumbu cha lumwanu lulwinika dina ni Guilherme Musangu mbaba vikala batutulondu ha mudimu dimu kwatabu mu chihungu cha malonga cha binu bidi 20 na sha binu bidi 20 chimohel munda mwa province wa Kasai Mutoka. Nanku baleji bwani bwa miaba isatu ya kumona mwa kufuchila balonyi tulasa bava bayibakula kudi balonyi basatu bavikala baheta bilombela bishilana ni balonyi bakwabu anyi bilombela bivula kubobu kudi kwikala kusanganyibwa mukalenga Josue Kalombo Mutombo wa muchilongelu cha Chikama nansha mukalenga Jean Mbuyi Bajiki Jai wa muchilongelu Chitumbuka cha mbulamatadi cha IOM Mbushua nansha Krenovik Kasongo busatu bwa bavikala babakula bwa chidimu chishala anyi cha malonga chishala bavikala babakula tukande tunungu twa kulonga chanana anyi bikala babafuchila kudi ya Musangu. Nanku kulunga luseka mu momekele myandi ya membuni mikobolu wa chisumbo chinungu cha Guilherme Musangu vumikala mutamba kusanga ni biheta bia musangu wa ntwadishilu wa diha diabu didikala difila kudi mukalenga Guilherme Musangu. Nanku waleji bwani bwa chihungu chibiji nabikala mwa kubakula anu kudi balonyi bikala mwa kushikisha anyi kwata bilombele bya bunyi mu chihu mu chibadi anyi chihidi cha kumpala cha malonga mu bifulu mu tulasa twa bifulu bya masanga. Dimudi Osli Kanyinda mwikala mbileja nanku kadi Pichu Dioka mwikala muleji mpala wa Guilherme Musangu mwikala mwele twasikijila kudi Guilherme Musangu bwa moyo wenda mulenga udi mwikala muleja ihatoka muditwa dia mpanda bansonga alume ne bansongakaji bwa kumona mwa kulonga chanana waleji bwani bwa chilimu chichikala hanshechi anu chilongelu cha IOM kichichikala chitek chifundi bwa hamabeji bwa kumona mwa kufuchila balonyi ku kalasi kabu chidimwe chinunko chijima. Kakuva muchini janyi dituku dia mudibidi nansha mumusesu wa Chicago hangacha ba badibikala munzu ya dikosa dia bantu nsuki nansha dioshe dia mikoabu ya bamambushwa nansha nzubu ya bidilu ku luselonaka kudi kuikala kumweka mukwata mukwata hangachi habu ni be bakwanga badibikala bajula ha musalala nansha chahu cha Greg set chichikala chibundula musalala unungwanyi kubenkuhetangana so ndibenga dia bena bakwachi ba midimu ba munzubu ya bidilu na shanzubu ya dikoselana dia nsuki badibikala bajula ha musalala bamba bwani katuntushia mwaba mwakumona mwa kunzululabu museso wanaka kudi chahu cha Greg set na nsha namba vikala batamba kunyingala bikol kudi Jean Crispin Tumba Diongo uri mwikala mfumu mulombodi wa Kasumbu kadina na dia manema abakwanga nyodu byakula kumpala kwetu kwa nzubu kudi bantu bato basangana bakavu basa mwabau bele tutanda tanda kumpalaku twakusumbishila bintu tudi bambila bana betu kumpala kwa nzubu bwani tushila kumpala kwa mpango kimbananga bana betu batamba kusite maire wa ville bwani mubenzele mikanda bobu bikala bamufuta badi munjila deja basi kumpala kwa mpango ya bantu tumulomba ni umbusha bantu badi munjila abaka batu basa munjila janga shabulena ani tracteur udi munkati mwakuenza mudimu hadi angel uranye tracteur mwabao wakona njilawo bantu badi mwabao badi antete badi bambile mona katuma nte tudi basa munjilemu baleji tonyi mikanda mwabaleji bena katuma tuyi mikanda mituteye kudi maire wa ville bwanyi kanu mwakumbuka. Nanko bwa chiahu cha Grexet bihete bibinche mbyani mbani kumbusha tutumba tuyi tuvumwa tuyi mwa kumona mwa kunzula njila ni kumwa kashblani byakana mbambi ni njila washigako nanko ndubikira mpindiyo ni mkendi wa mulumba nanko ba bilonchilana ni ntumba jo ngwa muteleji lumika lujadika bwani ba dibikalo kwa tamu mwa beu mbaleji tukanda tutobyala kudi mulombodi wa chimenga cha mbushimai nanko muikala mubateka mwa beu kibalukai bavikala batwankanana bamba bwani mbaba tuteka mulombodi wa chimenga nganyi mukwa mwa kutumusha nanko kyatubikala bangata kamukantemuka mwa kukobola mkalenga kasomu janyi mukala mulombodi wa chimenga chindonda kuhichila kuluseka lwa chimenga cha Lubumbashi kukusanga nyibweyi kasomu janyi wambi bwani chilumbu echi kimu chimanye to myandi limbanda bunayi myandi ya mumbanza nanku chilumbu chidi hamesa ha Louis Ntumba chapota uli mukachi mwandi chilonde shibimpa ni byakana nanku kimu jadika nansha dikutili mweheli didika dyanga tei mwakuhesha bantu mikanda nansha Tumba Diongo nyodi wakula kabichi wa entrée Chicago ya Bakaji terrain wa bakwa uji loti depuis 1998 à 99 kudi arrêté watubalu mwenza kudi nguvena watikondo ati terrain kafumi ba déjà mena ko rétrocéder kudi leta muye terrain au grand chef wetu wabakwanga wakahita kabili mwabau wakwasa wo nzubu ya mkuru chefal kudi déjà ni certificat d'enregistrement certificat wa depuis 1980 wa grand chef tikuna kalolo kutamina kavu déjà mena kubi céder di banga ta pouvoir kudi mwa kunyenda Polycarpe Kayemba Chimbalanga Bengangun comme grand chef wabakwanga. Muyi mungumu tulibikala banlongo lwela Augustin muyi mukenga shayi mfumo wa groupement wa bena kabindi nyomuteka mu chibanda cha mbonga cha kabwebwa mulombo di muhya dina dienda sun kabongo wambala kabongo wambala ulimikala uhingena mwabe unuku mukalenga dekape kapen kibalukai mfumo muyi mukenga shayi Augustin ulimikala wambila bons bajini dihanga dika anyi bajini chama kulonda shidihanga dikedi bwani bikala mwakumu sebele njila bwakumona mwakwanga te nyabe yende bimpa ni byakana ulimuteka bumbambi sun kabongo wambala ulimwikala niche udini chama kulombola mpindiu chibanda chambonga chichikala chinyike dini dyani kabwebwa. Ewu yonso wa moyo mulenga udi mwakala mwangula koku kabombi ka mfulanga anyi mfulanga minya minyala mimat ili mikala bintu bidi bya ndola ni lukama lwa ndola ya mwana mwina Amerika mimat mfulanga nya bende nya ma Alphonsine ngalula mwampoi nyo mwi ya hanungu dila bimata anyi bizonza udila bolbo udi mwikala hana nsense yenda ni ndakala mbakwa dyanga nyo udi mwikala leje bwana udi mwikala mwambula mfulanga ei mimata katshi ku diba dia mwanda mutekete ne dia 12 dia dituku dia mu dibidi mu province wa Kasai mutoka nana mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi emu. Udi mua kuya kona kutudiomba twaka nsenu bualu bua mu bualu bua kabulu kunkafua kambila ni we muyi ni mfulanga ya bendeyi udi ni tshia makweta tshieba tshia moyo mulenga kebwenga kuhesha bwa ku bende tshidudi atshi udi mua kuya ku udi mua kuya kudia bwaza na nkutwa nkuteleja ima Alphonsine ngalula mu makuleyi udila mwa kubikolokolo byakayiwa mulomba. Ujuka mujindinda bwa kuya mutisambire dia kariche ngajuka munji ha parike abweri dimutulasi tudi hanyuma ha parike ngatuki didi hatwa mutwamba yabo ngabangi hwe ngafiki hakachika chahu tonji disambire dia kariche hajikiji ngayidi njila wa tatwendo aje madone ngahatuki di habene chibwabo ngachiki muchisalo chaba kwa janga tuhabiki binyu mwendere jituku dia mala kimyabili makuta mamachili avu $2100 jindomba bwanu di mwangula makuta hete moyo mwimpa bwali makuta ngabenda mansombe shaheta moyo mwimpa haji makuta amweka njomuheshenda cha bwangweji waluka buluku ngafoka. Ya nzambi wa bamoyi mu lukongo lwa 30 lwa bena mishonyi lwa kabalu bukola bwa ditabuja nabikala mwa kubundula twamani lwa bena mpenta muni mwa kufila butoka banyini cha mwa kubundula masangisha abayina bansu chitu dia lelo enungu nanku ngokanaka ku diaha dia chimenga nanga nanga diaha dia kanshi bikala balombola kuli mwambi wa nzambi Jean Pierre Konyi Mukendi bidibunduka dituku dia lelo wa dinaye mudiba dia mwanda mutekete mununku ba bonso nabikala mwa kututakena mwagalezi mwikala mwinyi kijini dia dijiba dia Silowe nanku badi basanganyibwa mu nsamba kenu wa musesu wa kanshi ni musesu wa metela 20 wa kanguja nanku mpabuhi ni kasaluka kesi kamulambo wa mpoi nabikala mwa kuyusha kudi mau ani mbui kabalu nanku uyisha kumpala kwa ba mau bonso babikala basanganyi bo chimenga cha Mbuji-Mayi badi bikala belubila mwa kumona mwa kufika kulolinu sekalo naka eno kavula nsukanyi chiboto ya munda mwa dito kabo wansenu ntema mikuha lubulako. Munda mwa ditunga dia Kongo wa mungalata Didier Budimbu mena muomekela mianda ya manyi a mwindundu munda mwa ditunga dietu mulala kuluseka lwa nzubu wa bena lunungu anyi bena ANR dituku dia makelela ananku bavikala bamwela bianza hanyima anyi bivukwidi hanyima vikala bimwela mu ibamulolo wa munangu vikala bamukushila nkongo tsulu tutuka mpampampa nanku nkongo mimwela kadi budi bwikala bumwela munkonko mbwanyi kumanya to batachi anyi bena lukebu lwa ngumu badi bikala baitemuja hachibanza cha okapinews.cd anyi .net badi bikala baleje bwanyi Didier Budimbu momweka bwanyi muchundu la mpetu ya ditunga dia Kongo mungalata minyaminyala nanku kibaluka imbikala bamwela nkonko kadi bena dia Didier Budimbu anyi babikala kuluseka lwenda badi bikala bajadika bo bwanyi abi bya mafi Didier Budimbu bushomba mwela nkonko kadi mwakujadika bwanyi muchundu la mfulanga ya ditunga abu kimbwanyi kumanya ni budi bikala bumweka bwalu bwa mwishi mwa matabala ni budi bikala bufumba budi bantu badi bikala kabe bananga Didier Budimbu nashi kadi bantu badi bikala bakula baleje bwa Didier Budimbu chundu laba badi bamba bwani mbilele byenda bya konsweko bwalu bwa wikala anyi bikala ba George Bimp anyi bela lukinda bilenga kabavu mwakwela Didier Budimbu mulubumbu lwa sama lukondo lubikila bwani lwa ba Warriors nansha kimundi bikala babileja na nkwao nanku numwakwata bwani mbwa musangu wa madi atambala bwa mena mwikala mukachi mwa kwata mudimu banyi kumubikidisha kutu badi anyi bamubikidisha kuchibambalu cha bena lunungu banyi kumulama koko mwinawo wanyi kulala kabidi ni koko tumangu mani mulala mushindu kaina nsha konku dimweka ya tubidibidi ivimikala mimukushula dituku dia makelele. Mena kavula mbedi wa ditunga dia Kongo mungalata Jean-Michel Sama Lukonde udi kuluseka lwa Bunya tudi mu province wa Ituri kuli kufika dituku dia makele wa disatu ibamulolo bamwakidila ku kudi nguvena wa province onaka udi mwikala musalai nguvena udi mu bulombodi bwa chimpi chimpi jina dienda udi mwikala twamani nkashama luboye nkashama ushuwa vumwikala mu mwaka dimisanga dia bunyu bwalu bwa Sama Lukonde mwi mwakuye katwa tulondu habulombodi bwa bwa habwabu budi bwikala bubundula kudufumu wa ditunga kuluselo naka lwa Ituri na nkuvu mikala kabidi mubandile ko chalu cha ndundu kuluselo naka lwa Ituri chalu cha ndundu chikala cha sabu bimpa ni byakana mujinemeka jameni mikando a chisumbu a chibambalu cha mianda ya ndundu munda mwa ditu munda mwa bulaba bujima na shimunda mwa ditunga dia Kongo mungala kibaluka imene utana mianda ya ndundu vumwikala mumutwa mu nyima. Nabikala mwa kubundula tshiakabidi dilumbuluisha dia tshilumbu tshia dishibeya dia Floribert Chebeya ne Fidel Bazana badi babundula dituku dia malabo a ditanu ku luseke lwa tuba ditumbuka twa majinda a ditunga dia Kongo mungala tuka tusanganyi mu commune wa Gombe ku luseke lwa Tshinsansa mpuila mambu bua dituku dia mu ditanu natshikala tshimona mesu bakuamakaja diakula dia badi bikale biyi mua kujadika mu tshilumbu etshi numudi mukalenga Joseph Ponde uvua muikala muikala bushwa mwena mpeta ya kumutu ni mwikala kumutu kwa ba kwa majinda aditunga ya Kongo mungala nansha mukalenga Consul Numbi Consul Numbi uvua mwikala mfumu wa nzubu wa midimu wa mukalenga kale mukalenga John Numbi uvua mwikala mulombodi wa nzubu wa lunungu mu matuku mashala bwalu bwa John Numbi ngachamba bwani makasindisha ngaya nangujila nshandala kayambu nangu dituku dia makelela anangu mu tshilumbu tshivu tshikala tshibunduka bavikala bakulamu kudi mo bavikala bela bunkongu bavikala babenga malonso vikala bela hatoka anyi batemuja kudi Paul Mwilambwi avo batemuja kudi Christian Ngoyi kenga kenga na Jacques Migabo busatu bwabu mbadi bikala ba bandabu mu dishibeya ni di dihana dia bingoma mu tshilumbu tshilungu tshia dishibeya dia Floribert Chebeya ni kanyemeshe kenda ki Fidel Bazana. Bubedi bwa nkololo wa mushina udi bwikala bumwekana mu ditunga dia Kongo mungala tembushi be bantu mwandanda mu ditunga edi nungu matukonso anungu ni bwa chache bwilile bunungu bujadi kubwanganga mbuke Jean-Jacques Muyembe udi mwikala momekela diluisha dia bubedi ebunungu bwa nkololo wa mushina mu ditunga dia Kongo wa mungala udi jadi kabwani mu matunga makwabo abula bushi mu ditunga dia France na shija China bubedi ebunungu mbuyi kutwa mpokomba kibwaluka bijinga bwani tukala mwa kulemeka meyi matwambila ni maba a diluisha ni dibabidila dia bubedi bwa nkololo wa mushina na ngumbya kula dituku dia maipya na ngubikolukolu bya bena tudiomba twa Top Congo wamba bwani bena ntanda mama mweka bwani tulamba twa kudiulu anyi bwaji kabachina babuvuala anyi tuvunga kabachina batwela kumaulu nansha bwalu bwa bionso abi bikala kabo kuteketa mu dinemeka dia mabangu adiluishira bubedi ebununku bwa kamunguji anyi bwa nkololo wa mushina ya mana ya ndundu kumpala kwa kwela myombu muchondu kwa taibwa nchisumbu cha tupwisa mazembe Anglebert badia nkwena baseka nkwena wadia muntu badila chimana kuheta kakanda kakatwa ndundu ilimikala ilonda bwa mubulaba bwa Afrika na nanga chibambalu chibiji cha ndundu ya bane na mbesa mwakuna ya ndundu wadia ni jalukila wa bashala mwanda mukulu bashia banai na bikala chama kuyeka twa ndundu kuluseka lwa Egypte ndundu au na bikala mwakumutwa mu dituku dia mu almingu dia matuku jikumi ni mwanda muteketa angondu mwikala hanshe ununku ni ndundu wa dialukila na bikala mwakumutwa matuku mungu ya binanai angondu dia nshe ununku luseka lwa Tshinsansa mpwila mambo kibalukai mwibidijwa mbidi wa chisumbu cha tepe mazembe mukalenga Frank Dumas wa mulitunga ya France nyomwela hatoka dibeji ya bana imakumi abiri banai banyichama kutwa ndundu yonungu mubobo amu kulikwikala kuhumba anyi bana imakumi abiri ni umwehel nguhumba no Trésor Mputu ulimwikala munanga bu kuli batuchi babikashiba ndundu munda mwa ditunga ya Kongo mwala tabana ibadi babikila kuli Ibrahim Munkoro Badio Siadi Saibu Suleiman Joseph Benson Ochaya, Tandi Mwape, Ernest Luzolo, Kevin Mondeko, Gode Masengu, Adam Bonso, Isama Mpeko, Zemanga Soze, Kabasu Chongo, Kofi Kwame, Ngala Muluma Bato, Jefte Kitambala, Glody Likonza, Philippe Kinzumbi, Merceille Ngimbi, Mayombo Etienne, Mwamba Patient, Nasha Bakata John. Chule chino tibamwana echi kufumina fina kufumina fumina chi chisombele chinanga mai kadi kinga mudilu nansha nashmema hani kabewa ya kondo nyaka la munanga bilela kadi kimbi aji hototo novo binya binyala bakala bakulama kutudiomba twakabwansen tudiomba twanduji ni twabanfumu ni dindedi mwakunlubwile akahenzu mwakulu abamuklemba hingaja nansha bachimanga lwa sambuta mudini dia enoka vul ni ntamujile bisonse bavu la mukasu kabuyanga na chiba mutembo mvwala mpeta ya bu mpulushi mwa kututula tutulu kabeya kondolo mwadia mvito yonsu mbenje kukompeshisha la mbwa kulala mwimana kulu ndingata wanyima lwambula majitu la matayi kukabuwanseno kitoni tudiomba.